Дыууын фыццӕгӕм сӕр. Уыдонӕй куы фӕхицӕн стӕм, уӕд ацыдыстӕм науы ӕмӕ ӕмрастӕй бахӕццӕ стӕм Космӕ. Дыккаг бон та Родосмӕ, уырдыгӕй Патарамӕ. Уым ссардтам, Финикимӕ чи цыдис, уыцы нау, сбадтыстӕм дзы ӕмӕ ацыдыстӕм. Баввахс стӕм Кипрмӕ ӕмӕ йӕ фӕуагътам галиуырдыгӕй. Нӕ ных сарӕзтам Сиримӕ ӕмӕ бацыдыстӕм Тирмӕ. Ам хъуамӕ равдӕлон кодтаиккой нау, ам ссардтам ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ дзы баззадыстӕм авд боны. Уыдон сыгъдӕг удӕй разӕнгардӕй дзырдтой Павелӕн, цӕмӕй Иерусалиммӕ ма ацӕуа. Фӕлӕ афон куы ралӕууыд, уӕд мах араст стӕм дарддӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр ӕд устытӕ ӕмӕ ӕд сывӕллӕттӕ рацыдысты немӕ фӕссахармӕ. Денджызы былгӕрон ӕрзоныг стӕм ӕмӕ бакуывтам. Кӕрӕдзийӕн хӕрзбон зӕгъыны фӕстӕ мах сбадтыстӕм науы, уыдон та аздӕхтысты сӕхимӕ. Тирӕй ӕрхӕццӕ стӕм Толимаидӕмӕ, уым фембӕлдыстӕм ӕфсымӕртимӕ ӕмӕ сӕм фестӕм иу бон. Дыккаг бон араст стӕм Кесаримӕ. Уым бацыдыстӕм, аргъуан цы авд лӕджы сӕвзӕрста, уыдонӕй иумӕ, фарны уац хъусынгӕнӕг Филиппы хӕдзармӕ, ӕмӕ уымӕ баззадыстӕм. Филиппӕн уыди, пехуымпариуӕг чи кодта, ахӕм цыппар ӕнӕцыд чызджы. Дзӕвгар сӕм куы фестӕм, уӕд Иудейы ӕрцыд иу пехуымпар, йӕ ном Агав. Агав нӕм бацыд, райста Павелы рон, сбаста дзы йӕ къухтӕ, йӕ къӕхтӕ ӕмӕ загъта: Афтӕ зӕгъы Сыгъдӕг Уд: Ацы рон кӕй у, уыцы лӕджы иудейтӕ Иерусалимы мӕнӕ афтӕ сбӕтдзысты ӕмӕ йӕ ратдзысты муртатты къухтӕм. Уый куы фехъуыстам, уӕд уым чи уыди, уыдонимӕ лӕгъстӕ кӕнын райдыдтам Павелӕн, Иерусалиммӕ ма ацу, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Павел дзуапп радта: Уый цытӕ кӕнут? Уӕ кӕуынӕй мын мӕ зӕрдӕ цы марут? Ӕз цӕттӕ дӕн ӕрмӕст ахӕстоны сбадынмӕ нӕ, фӕлӕ Хицау Йесойы номы сӕраппонд Иерусалимы амӕлынмӕ дӕр. Куы нӕ йӕ басастам, уӕд банцадыстӕм ӕмӕ загътам: Хицауы куыд фӕнды, афтӕ фӕуӕд. Уый фӕстӕ нӕхи срӕвдз кодтам ӕмӕ араст стӕм Иерусалиммӕ. Немӕ ма рацыдысты кесариаг ахуыргӕнинӕгтӕ цалдӕрӕй. Уыдон нӕ ӕркодтой зӕронддӕр ахуыргӕнинӕгтӕй иумӕ кипраг Мнасонмӕ, уымӕ ӕрфысым кӕнынмӕ. Иерусалиммӕ куы бахӕццӕ стӕм, уӕд ныл ӕфсымӕртӕ сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Павел дыккаг бон немӕ ацыд Яковмӕ, ӕрӕмбырд сты аргъуаны ӕппӕт хистӕртӕ дӕр. Павел сын салам радта ӕмӕ бӕлвырд радзырдта, йӕ куысты руаджы Хуыцау муртатты хсӕн цы сарӕзта, уый тыххӕй. Уыдон ӕм байхъуыстой, арфӕ ракодтой Хуыцауӕн ӕмӕ Павелӕн загътой: Ӕфсымӕр, уыныс, цал мин иудей баууӕндыд, ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕнувыд сты Моисейы ӕгъдауыл. Дӕу тыххӕй сын радзырдтой, зӕгъгӕ, муртатты хсӕн ӕппӕт цӕрӕг иудейты ды ахуыр кӕныс Моисейы ӕгъдау ныууадзыныл, сӕ сывӕллӕттӕн сунӕт нӕ кӕныныл ӕмӕ не гъдӕуттӕм гӕсгӕ нӕ цӕрыныл. Ныр цы чындӕуа? Адӕм ӕнӕмӕнг ӕрӕмбырд уыдзысты, уымӕн ӕмӕ фехъусдзысты де рцыды тыххӕй. Уӕдӕ байхъус нӕ зондмӕ. Не хсӕн ис, Хуыцауӕн дзырд чи радта, ахӕм цыппар лӕджы. Акӕн сӕ ӕмӕ дӕхи ссыгъдӕг кӕн семӕ, сӕ хӕрзтӕ сын райс дӕхимӕ. Уыдон адасдзысты сӕ сӕртӕ ӕмӕ иууылдӕр фендзысты, дӕу тыххӕй цы фехъуыстой, уый раст кӕй нӕу, ды дӕхӕдӕг дӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕй цӕрыс. Муртаттӕй хицауыл чи баууӕндыд, уыдоны тыххӕй та рахастам уынаффӕ ӕмӕ сӕм ныффыстам: мӕнг хуыцӕуттӕн хаст нывондтӕ, туг ӕмӕ хӕдмӕл хӕрынӕй, стӕй хӕтынӕй сӕхи куыд бахизой. Уӕд Павел ахуыдта уыцы лӕгты ӕмӕ дыккаг бон семӕ ссыгъдӕг кодта йӕхи. Уый фӕстӕ бацыди кувӕндонмӕ ӕмӕ фехъусын кодта, сыгъдӕг кӕныны бонтӕ кӕд фӕуыдзысты ӕмӕ уыдонӕй алкӕй тыххӕй дӕр нывондтӕ кӕд ӕрхастӕуыдзӕн, уый тыххӕй. Уыцы авд боны куы фӕуд кодтой, уӕд асиаг иудейтӕ Павелы федтой кувӕндоны, сардыдтой йыл ӕппӕт адӕмы ӕмӕ йӕ ӕрцахстой, хъӕр систой. Израилӕгтӕ, баххуыс кӕнут! Ацы адӕймаг алкӕй дӕр ӕмӕ алы ран дӕр ахуыр кӕны нӕ адӕмы ӕгъдауы ӕмӕ ацы бынаты ныхмӕ. Суанг ма муртатты дӕр бахуыдта кувӕндонмӕ ӕмӕ фӕчъизи кодта ацы сыгъдӕг бынат. Уымӕн ӕмӕ уымӕй размӕ Павелимӕ сахары федтой эфесаг Трофимы ӕмӕ ӕнхъӕлдтой Павелӕй кувӕндонмӕ бахуыдта, зӕгъгӕ. Ӕппӕт сахар дӕр базмӕлыд, ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Ӕрцахстой Павелы, лӕгдыхӕй йӕ ракодтой кувӕндонӕй ӕмӕ уайтӕккӕ сӕхгӕдтой дуӕрттӕ. Хъавыдысты йӕ амарынмӕ, фӕлӕ ӕфсӕддон хицаумӕ бахӕццӕ, ӕппӕт Иерусалим кӕй базмӕлыд, уыцы хабар. Уый ӕфсӕддонтимӕ, сӕдӕй хицӕуттимӕ ӕвӕстиатӕй атындзыдта адӕммӕ. Уыдон ӕфсӕддонты сӕ хицауимӕ куы федтой, уӕд Павелы нал надтой. Ӕфсӕддон хицау бацыди Павелмӕ, ӕрцахста йӕ, радта дыууӕ рӕхысӕй йӕ сбӕттыны бардзырд ӕмӕ бафарста, чи у ӕмӕ цы сарӕзта. Адӕмӕй иутӕ иу хъӕр кодтой, иннӕтӕ та иннӕ. Ӕфсӕддон хицауӕн змӕсты тыххӕй йӕ бон бӕлвырдӕй базонын кӕй ницы уыди, уымӕ гӕсгӕ радта Павелы фидармӕ акӕныны бардзырд. Павел асинмӕ куы бахӕццӕ, уӕд ӕфсӕддонтӕн фӕци хӕссинаг, уымӕн ӕмӕ йӕм адӕм лӕбурдтой. Йӕ фӕдыл цыди бирӕ адӕм хъӕргӕнгӕ. Маринаг у! Фидармӕ бацӕуыны цур Павел ӕфсӕддон хицауӕн загъта: Цыдӕр зӕгъыны бар мын дӕттыс? Уый дзуапп радта: Ды бердзенагау зоныс? Ӕрӕджы чи сызмӕста ӕмӕ ӕдзӕрӕг бӕстӕмӕ 4000 сигарӕй чи акодта, ды уыцы мысыраг нӕ дӕ? Павел дзуапп радта: Ӕз иудей дӕн, киликиаг зындгонд сахар Тарсы гражданин. Курын дӕ, ратт мын адӕмимӕ ныхас кӕныны бар. Бар ын куы радта, уӕд Павел асиныл лӕугӕйӕ адӕмӕн йӕ къухӕй бацамыдта ӕмӕ куы рсабыр сты, уӕд райдыдта дзурын дзуттагау.